Rhif yr Amen 222. Tir datom ni, o greu'r pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiw, dan lewyrch gras a ffydd. Tir datom ni, o luniwr pob rhyw harddwch, rho i ni'r donau glân. Tyn ni yn ôl i afel dy hyfrydwch, lle mae'r dragwyddol gan. Tir datom ni, arweinydd pererynion, dwg ni i ffordd lleshad. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derbyn ein mawrhad. Tir datom ni, o dad ein harglwydd Iesu, ein harwain ato ef, canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigau dy bab yn ef. Rhif yr Amen 222. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni amrywio chydig bach ar drefn y gwasanaeth ffordd yma gyda'ch caniatâd. Mae yr Eglwys yn Nghymru a'r pabyddion yn dechrau gwasanaeth gyda gweddi o gyffes, a dwi'n gobeithio bod chi wedi cael copïau o'n gweddiau ni bore yma. Dudalen gyntaf y weddi o gyffes. Gan gofio mae brodyr a chwiorydd yda ni sydd wedi cael ein gwahodd. Da ni wedi gwahodd yn yr emyn tir datom ni. Dau yn gwahodd. Dyw yn ei gwahodd ni. Dewch ata fi bawb sy'n flinderog a llwysog. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gynnyr. Gobeithio bod ni yma i ddysgu ac i werthfawrogi bywyd. Ac os newch chi, os ydych chi'n teimlo'r rhydd, i'r gynulleidfa i adrodd y llun nesaf lle mae'r print yn drymach.
na y llun nesaf fydda i yn ei darllen, os gwelwch yn dda. Mae fy enaid am gyffesu i ti arglwydd Iesu. Mae'r gorffennol yn fy erlyd i, Iesu. Mae euogrwydd yn fy mlino fi, Iesu. Mae gwacter yno fi, Iesu. Mae gwir glodi yno fi, Iesu. Mae tristwch yno fi, Iesu. Mae syched arnaf, Iesu. Mae'n halon ni yn oeri, Iesu. Mae newyn arnaf, Iesu. Mae hiraeth yno fi, Iesu. A dros y dudalen 2. Trigar ha wrth ef, Iesu. Dwi angen dy gariad. Dwi angen dy ras. Dwi angen dy gyfoes. Tydi'n gweddio ni ddim yn gyflawn heb ein bod ni'n gweddio dros eraill. Da ni'n gweddio dros y bobl sy'n drist, y rhai sydd heddiw mewn dagrau, oherwydd poen corfforol, poen meddwl neu bryder. Cofiwn am bobl sy'n profi unigrwydd, yn arbennig ar ôl colli rhywun annwyl ac agos atynt yn ei bywyd. Cofiwn am deulu a ffrindiau sy'n derbyn triniaeth mewn sbyty a rhai sy'n derbyn gofal mewn cartrefi. A cofiwn am aelodau o'r hil ddynol heddiw, ledled ein byd, yn arbennig y rai nad ydym yn ei hadnabod nac yn debygol ei hadnabod wrth ei henwau, sydd yn dioddef oherwydd atgasedd, rhyfel, anghyfiawnder a newyn. Wel, cyn mod i'n cael gair efo plant, gawn ni jyst edrych ar y darlleniad cyntaf sydd gennym ni. Hanes cyfarwydd iawn. Yna i dim ond darllen yr ychydig adnodau sydd ar y daflen. Ys daflen ni gen y plant, oes e? Wel, mae'r llun yn dweud y stori yn dydi. A dyma ffrindiau dyn oedd wedi barlysu, oedd yn gorwedd ar fatras. Oedd ddim rhaid i dad a mam dod â chi ar eich gwely bore yma, o'ch chi'n dod o'ch gwirfodd, o'ch chi? Dipyn o berswad efallai. Wel, dwi'n meddwl bod lot o ddewis gan y dyn yma cael ei gario ar fatras. Da ni'n gwybod os o'n nhw wedi gofyn caniatad a gofyn os oedd eisio cwrdd â Iesu. Ond beth bynnag mae o'n trio cer yna trwy ffrindiau. Roedden nhw'n trio mynd â'i ffrind at Iesu, ond roedd yna dyrfa fawr. Felly dyma nhw'n mynd fyny ar y to a thynnu rhai o'r teils a gollwng i'r ffrind i ganol y dorf reit o flaen Iesu. Nid tai tebyg i ni oedd rhain, wrth gwrs, mi oedd yr adeiladwyr yn adeiladu grisiau y tu allan i'r adeilad. Felly, oedd ddim gormod ymdrech i fynd fyny'r to ag oedd ddim to llechi fel pobl y gogledd, yn chymod, yw do reit hawdd ei ailosod, ys o'n i'n meddwl.
Pan welodd Iesu'r ffydd oedd gan ffrindiau'r dyn. Pan welodd Iesu y ffydd oedd gan y ffrindiau. Sym sôn am ffydd y dyn ar y matras. Pan welodd Iesu y ffydd oedd gan ffrindiau'r dyn oedd wedi ei barlysu, dywedwr wrth y gŵr ar y matras, a dan yn cael gwybod enw fo, cod a chymed y fatras dos adra. Aeth adref gan foli diw, ac roedd y dyrfa wedi'i rhyfeddu yn llwyr. Hanes diddorol iawn, gawn ni gyfle gobeithio i'w drafod wedyn. Ych chi'n nabod rhywun yn y gynulleidfa sydd dros i 70, sy'n sienwi nhw? Oes na un neu ddau yma? Fe lawr atoch chi, fe rai fi defnyddio grisiau yma. Oes na rhywun? Oes, fi roi mi, yma. Chi'n clywed fi wan? Oes na rhywun yn y gynulleidfa oedd yn yr ysgol Sul yn 1962? Oes o gwmp Sul? Fi di wneud sams. Sy'n o gwmpas y 70 ma ddech chi. Sneb? Na? Wel, na siom. Achos mae gen i lyniau. Dwi'n gwybod sut gesio. So, yn ddangos ar y we. Na, neb yn chi'n debygol fod fan hyn? Gewch chi weld y lluniau dros goff. I chi? O chi'r ferch Parch Gwilym? A ddim gofyn i'ch oedra chi 1962. Ne, ond ysgol Sul, a un nes i'n nabod yn syth, oedd Gwilym Roberts, Gwilym Roberts Patagonia, de. Lot o bobl yn cymysgu fi a Gwilym Roberts Patagonia, Gwilym Roberts Dyffryn Conwy Edgar. A fe gewch chi gyfle i weld nhw wedyn. Sgwni fydde taid a nain fan hyn? Gewch chi fynd â copi ar y gofn. Ie? Sgwni. Yr un flwyddyn, 1962, a cyd-digwyddiad hollol yw hwn, oedd Rwsia a America bron mynd i ryfel. Bron iawn. O fewn eiliadau. 1962. Be da ni'n galw argyfwng Cuba. The Cuba Crisis. Rhianna'n cofio. Ydy rhyw frith gofio fi. Sgwni os oes rwy'n mynd i clywed yr enw Vasily Arkhipov. Be ddylen ni? Oni bai am y dyn yma, y Rwsiad yma, fydden ni ddim yma, a fyddech chi ddim yma. Oedd hwn yn gapten ar un o'r llonga tanfor, submarine. Chwi wedi bod mewn submarine rhywbeth? Yw, sy'n gynion. Sy'n gynion. A swn i ddim yn mentro, de. Dwi'n offi mynd â gychod, ond ddim llong tanfor, de, dan y môr. Ond fo oedd peilot y brif llong sangfor. O yna 4 arall. Ond oedd pob un ohonyn nhw yn atebol i'r dyn yma, Vasily Arkhipov. Wel, di Rwsieg fi ddim yn dda iawn. Neu alw am Vasily, neu jyst yn Vas. Ac oedd pob llong tanfor yn atebol iddo fo. Oedd ganddyn nhw arfau niwclear, pethau yma i sôn amdanyn nhw. Y dyddi yma hyd yn oed gan Rwsia. A mi oedd nhw ar y llonga tanfor yma yn Cuba o fewn tafliad agos i brif dinasoedd America. Ond roedd y llong tanfor mor isel yn y môr o'n nhw methu cael negeseuau o Rwsia na America. Ond roedd y cyfarwyddwr, y commander, os mae dyna'r term, y commander, oedd dipyn bach yn uwch na Vasily, yn dweud
Dwi'n meddwl bod rhyfel niwclear wedi cychwyn. Da ni am saethu I gyfeiriad Washington ac Efrog Newydd. Ond ar y llong tanfor o rhaid cael cytundeb rhwng tri. Y peilot, yr is-gyfarwyddwr a'r prif un. Ar y llong eraill o rhaid cael caniatâd y faslu. A dyma cael cyfarfod ar frys cyn saethu a faslu yn dweud, dwi ddim digon siŵr. Dwi ddim yn meddwl. Mae rhaid ni fod mwy sicr bod y rhyfel niwclear wedi cychwyn. A mi wrthododd hwn, Vasily Arkhipov, ganiatâd i'r brif llong tanfor saethu arfau niwclear, 1962. Os yna ddim ysgol Sul yn Crwys, na Minister Unman, pe bai hwn wedi cytuno. A werth I gofio, yndi? O'n i'n gwybod dim bron amdano fo. Ac wrth gwrs, ar ôl beth amser yn Cuba, ath y batteries yn fflat. Oedd ei modd gwefrio, chargio batteries dan y môr, fel fi rhaid I wneud ar ein ceir yn y man. A oherwydd bod y batteries yn mynd y fflat, o rhaid nhw fynd nôl I Rwsia, heb saethu yr arfau niwclear. A do na ddim, diolch i'r drefn. Oedd hi'n agos at fod, I rai sy'n cofio, agos iawn at fod yn rhyfel niwclear rhwng Rwsia a Unol Daleithiau America. Wrth gwrs, pan ath o'n ôl, fe gafodd Vasily ei gyrryddu am peidio cydweithio. Ond yn ffodus, oedd yr un oedd am ei erlyn o yn sal a wedi marw. A newidwyd agwedd Rwsia at Vasily a'i anrhydyddio. A fe ddoth yn brif swyddog yn y llynges yn Rwsia. Dewis, ynddo? Dewis, yna dewisiadau anodd iawn mewn bywyd, ynddo? Chi'n dewis mynd i'r ysgol? Chi? Efallai fe rhaid na chi, wel, fe rhaid chi ddewis mynd I goleg neu mynd I weithio beth? Ie, dewis. Dewis gen sy'n anodd yn chwechrau dosbarth. A nes I gan gymeriad, nes I brifysgol Llundain, efo'n ffrindiau. Wel, dwi'n meddwl dwywaith cyn enwi y coleg, Coleg y Frenhines Elizabeth, Queen of Elizabeth College in Kensington, Camden High Street, yes, you knew. I had to learn to... A faswn ni yn ymuno a Hugh Jones I ganu Dwi isio bod yn Sais. Bod yn onest, 18 oed, o'n isio bod yn Sais. A ffordd I fod yn Sais, o'n mynd I brifddinas Lloegr. I'n neud rhywbeth o mathemateg a ffiseg a cemeg trio, ond y we. Dewisiadau oedd yn gangymeriad, ond fe drodd allan yn rhoi cyfeiriad newydd yma wedyn, oedd eisiau draws capel yn yr hydref gyntaf yn St James's Park, capel mawr wrth Buckingham Palace, a enw fo oedd Dr Martin Lloyd Jones, a enw nain oedd Mary Lloyd Jones. O'n i'n gwybod bod nhw'n perthyn, ond yn teimlo rhyw reidrwydd I aros am 2 awr am y gwasanaeth. A Cymro Cymraeg, de? Cymro Cymraeg oedd wedi bod yn arbenigwr mewn yn Harley Street, lle mae arbenigwyr enwog iawn yn Llundain. Ond wedi gwneud y dewis I roi gorau I fod yn feddyg I fod yn weinidog yn yr eglwys enwog yn Westminster Chapel. A ges I sawl sgwrs efo, a roi fi ar ben ffordd, a fi'n wedi diflasu efo gwyddoniaeth, nid mathemateg, gwyddoniaeth. A dewis arall, dod nôl I Ogledd Cymru. A Prifysgol Bangor yn garedig iawn yn derbyn ni. Tregareth. Wel, cofiwch am 1962, a dwi'n rhoi y dyddiad ar rhywun fan hyn, gobeithio mod I ddim yn sarhau rhywun efo'r sydd yma. Ond gewch chi edrych arnyn nhw, a sicrwch chi cael copi o'r ein a fi gan nhw nôl, gynnwch chi wedyn yn rhian ystod. O, mae'n gyda.
O ne, gyd i fynd. Ne, gyd i. Gael nhw i ddangos. Reit, gawn ni barhau gyda 823 os gwelwch yn dda. 823. Diolch yn fawr. Wel, mae'r cloc eisoes wedi taro 11. Mae'n briodol yn bod ni yn ymdawelu ac yn goffau. Teuluoedd oeddwn ni yn ei nabod a'r miloedd ond nid miliynau a gollwyd mewn dau ryfel byd. Gadewch i ni ymdawelu. Diolch hwn, Dad, am y gallu sydd gennym i gofio. Y gallu i edrych yn ôl. Edrych yn ôl gyda thristwch. Edrych yn ôl mae rhai y bore yma a'i llygyd yn llawn dagrau. Yn parhau i hiraethu. Yn dal i oddef y golled. Yn gwynebu y gwacter o golli mab, merch, tad, mam, plentyn, gorwyr. Mae Cymru gyfan a gweddill Ewrop yn testio mewn colofnau i'r hyn a ddigwyddodd. Da ni yn gofidio o Dad am yr hyn all ddigwydd eto heddiw. Wrth gofio, fe ddylem ddysgu a chael ein disgyblu
i atal rhag rhyfela. Rhag i wledydd fod yn ymerodrol ac yn feddiannol ar wledydd rhai. Trigarha wrth ym dad am ein methiant yn y gorffennol. A boed di'r cymod a ddylai fod rhyngom ni a'n gilydd a rhwng gwledydd a'i gilydd fod yn rhywbeth real trwy trigaredd a maddeuant am bob methiant ar ein rhan yn y gorffennol yn enw Iesu. Amen. A mae yna weddi hoffwn i ni ei fyfyrion o tudalen 2 os hoffech chi. Nid yn unig, da ni'n edrych yn ôl gyda Covid a thristwch, ond ydyn ni yn obeithio yr ansicrwydd yn edrych ymlaen. Y weddi ar dudalen 2 eto, teimlwch yn rhydd i ymuno gyda'r print trwm. Tudalen 2. Ewch ymlaen i'r byd mewn heddwch. Daliwch yn dyn at yr hyn sy'n dda, na thena ddrwg am ddrwg. Carwch a gwasanaethwch yr arglwydd. Cadw gobaith o mewn, ac ansicrwydd ac amheuaeth draw o ddiwrthydd. Cadw dangneddedd ynof a phob drygioni draw. Amen. Fe ganon felly emyn 375. 375. Emyn arddychog y parchedig John Roberts oedd yn weinidog gyda'r presbyteriaid ac wedi ymgartrefu yn Ynys Môn. 375. O tyred ein gwaredu Iesu da fel gynt y deithost ar dy newydd wedd, a drysanhau a trai dan ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Sefara dy dangnefedd, a gair hyfryd ydy tangnefedd i ni'n y Gymraeg, yn we. Fel dwi'n deall, ys yn byd, sy'n term yn cyfateb iddo'n union yn Saesneg yn agos. Peace, nag e, tangnefedd. Ac mae yna rhyw sŵn, yn does, rhyw atsain bod Iesu'n dweud tangnefedd i chwi. Llefara dy dangnefedd yma nawr a dangos i ni greithiau da berth mawr. 375.
Wel, mae'r ail ddarlleniad yn gyfarwydd iawn i chi. Ellwch chi edrych ar y llun sydd wedi ddarparu ar geiriau sydd o dan efo. Y wraig oedd yn dioddef o weidlif. Ac mi roedd gwragedd oedd yn dioddef o unrhyw beth yn ymwneud â'r gwaed, yn ogystal ar hyn sy'n digwydd i ferched unwaith y mis. Mi roeddan nhw yn cael ei gwahanu oddi wrth eu teulu a'i ffrindiau am ddyddiau. Roedd hon yn dioddef o hemorrhages ers 12 mlynedd. A fel oedd efo ni gyda Covid, oedd hi'n gorfod ynysu. Isolate. Term sy'n gyfarwydd ac yn brofiad cyfarwydd i ni am 2 flynedd a chydig mwy. Ond ellwch chi ddychmygu ynysu eich hun, yn eich cartre ar ben eich hun, y teulu ddim yn ymweld, ffrindiau ddim yn ymweld, dim ffôn ar gael i gael sgwrs, dim Zoom. Chi'n gallu dychmygu cyflwr y wraig fachanwyl yma. Mae'r 2 lun yn rhoi llun hynaidd ohono ni, a'r llun arall ohoni yn ferch cymarol ifanc. Beth bynnag ydy o, da ni ddim yn gwybod. Ond eto yn y stori yma, sydd yn gyfarwydd i ni, a wedyn na i ddim darllen y geiriau, ond cyfeirio at yno. Y ffrindiau oedd yn allweddol yn y stori cyntaf, ynddo, y dyn ar ei fatras. Ffydd y ffrindiau. A mae'r stori yna wedi cadarnhau i fi pa mor bwysig ydy ffrindiau. Ffrindiau da. Ffrindiau dibynadwy. Chi'n cofio un o'r pethau cyntaf nath Iesu? Cyn dechrau ei weinidogaeth, galwodd 12 mwyn iddynt fod gyda gef. Mwyn iddynt fod yn ffrindiau iddo fo. Iesu, angen ffrindiau? Oedd ddim gormod y ffrindiau. Un seicolegydd wedi datgan ellwch chi ond fod yn ffrindiau agos gyda rhyw 15 o bobl. Ffrindiau agos. Ond o blith y 12, mae yna 3 yn agos iawn, doedd e. Pedr, Iago a Ioan. Weithiodd y 12 yn orfod. Pedr, Iago a Ioan gyda fo. I fod gyda fo yn Gethsemane. Ond gafodd o siomi yn ei ffrindiau. Am beth dro mi yda ni yn cael ein siomi yn anffodus mewn ffrindiau. So, ffrindiau oedd yn allweddol yn y stori gyntaf. Dyn ar ei fatras. Dim yn siŵr os oedd o eisiau mynd i weld Iesu. Beth bynnag, oedd y wraig yma wedi gwario cyfan o'r ganddi ar feddygon. Heb wella. Heb wella. A tebygolrwydd fysa rhaid iddi ynysu am ei hoes. Ar ysgartre. Doedd hi ddim i fod i fynd i siopa. Oedd hi'n cael ei gwahar o'r synagog. Pwy bynnag oedd ar dyletswydd wrth y drws. Sori. Ti'n cael dod. Mae yr hemorrhages yma arna ti. A dyna oedd agwedd diwylliant Iddewig yn y cyfnod yma. Ond drean honni, oedd hi sy'n neud y dewis, de. Hi sy'n dewis mynd trwy'r dorf. Iechyd. Sa rwy'n wedi'n habod i, sa wedi cael ei chyryddu ac efallai rhybyddio.
am fynd y groes i'r ddefod a gadael ei chartre. Neb i'w helpu hi. Ddangos bod ganddi ffon mewn un o'r lluniau. A digon posib ei bod hi yn cerdded fel hyn. A rhyw ffordd neu gilydd mae'n llwyddo. Yn llwch chi ddechmygu bod hi'n mynd rhwng coesa pobl. Oedd hi'n gallu gwythio nhw mas y ffordd. Mynd rhwng eu coesa nhw. Ac yn methu fynd wyneb yn wyneb â Iesu, ond yn cyffwrdd ag ymyl ei wisg, ei fantell. A mae Iesu yn dweud, pwy gyffyrddodd i fi te? A mae dderdor, wel, mae lot o bobl o gwmpas ti, dod i wrando. Na, fe gyffyrddodd rhywun a fi oherwydd fi deimlais i fod nerth wedi mynd allan arno. Wel, allai ddim esbonio hynny. Ond dyma'i phrofiad i. A dyna profiad Iesu. Fod nerth wedi mynd allan ohono fo ati hi. Oedd o'n rhywbeth psychosomatic? Mae lawer un dyddi yma yn cael anawstera gyda'r gwirthia. Mae yna rhyw 35 o wirthiau gyd wedi cofnodi yn yr Efengylau. A Marc, yr Efengyl cyntaf, i gael ei sgwennu yn neilltuo 1/2 o'i Efengyl ar gyfer y gwirthia. Ac mae parchedig Elfed ap Nefydd Roberts yn ei lyfr Deall neu Dehongli'r Damhegion yn ein rhybuddio ni ddylsan ni ddim anwybyddu a diestyrru y gwirthiau. Os yda ni, mae'r Efengylau yn fratiog ac yn fler ac yn anghyflawn. Ac nad oes llawer un erbyn hyn, bod rai yn dal i gredu nhw'n llythrennol, a pob parch nhw am hynny, ydyn ni'n byw mewn oes mor wahanol. Does gennym ni ddim rhagfarn tuag at waed. Ydyn ni'n byw, dewis neu beidio, mewn oes mwy rhesymegol. A gobeithio bod nifer o ofergoeledd wedi mynd pan mae sôn am y dathliadau newydd i gael. Mae yna rhyw ofergoliau sy'n cael ei wthio ar ein plant ni does am wrachod y pethau. Mae'r fasnach yn gry iawn yn gwerthu rhyw ofergoliaeth. Oes gwyddonol, rhesymegol, rationality prevails. Ac mae Elfed ap Nefydd yn dweud, nid y peth pwysig yw trio profi bod y digwyddiadau hyn yn hanesyddol gywir yn fanwl. Yr her i ni ydy canfod beth sydd tu fewn i'r gwirthiau honedig. Beth yw'r ystyr? Beth yw bwriad Marc? Beth yw bwriad Matthew? Beth yw bwriad Luc a Ioan wrth gofnodi rhain? A hyd at canol 415 ta 1850, oedd y mwyafrif yn credu bod y gwirthiau i'w dehongli fel tystiolaeth o ddwyfoldeb Iesu Grist. Ond o roion ei gefndir, mi oedd athrawon a rabi y cyfnod, mi oedd disgwyl yn nhw nid yn unig i athrawieithu a dysgu, mi oedd disgwyl iddyn nhw hefyd i wneud arwyddion, gwirthia. Ac felly yn y cyd-destun yna, ydym ni'n gallu deall pam oedd yr Efengylwyr
yn cofnodi y gwirthiau oedd yn anesboniadwy iddyn nhw. Mae yna nifer o wirthiau fel y gwyddon ni am iechau bobl. Mae yna rei eraill dwi'n cael un yn bersonol, tipyn bach mwy anodd i'w dehongli a'i derbyn. Fel rhyw fath o wyddonydd, dwi'n mynd deall arwydd y cad Iesu yn trechu deddf disgyrchiant, the law of gravity, a unrhyw ddeddf ffiseg wrth gerdded ar ddŵr. Dim yn gwneud gwahaniaeth i'n ffydd i, os oedd yn cerdded ar ddŵr neu beidio. A mae rhai esbonio'n dweud, wel, oedd mi oedd yn cerdded ar ddŵr, ond mi oedd yn gyfarwydd ar ardal, a fel bachgen, fysa wedi cerdded ar y cerrig. Ond i'r disgyblion, wrth gwrs, a bod yn deg â nhw, oedd yn cerdded ar ddŵr. Wel oedd dŵr bron at fan hyn, ond oedd yn gwybod lle o'na gerrig, saff a diogel o dan ei traed. Troi dŵr yn wyn. Wel, sy'n licio blasu'r gwyn am rai fi ddeud. Y gwyn gorau yn y brodas oedd e. Y myrlo, efallai. Os rhaid i fi, os rhaid i chi credu bod y gwyn wedi troi yn wyn, ond nid neges ydio, mae yn Iesu, mae gwyn y cyfamod newydd. Gwyn y cyfundeb. Gwyn yr agosatrwydd at Iesu. Canfod beth sydd o fewn y cneuon, o fewn gas y cneuon. Beth yw'r ystyr tu fewn i'r gwirthiau, i'r hanesion am y gwirthiau. A mae ystadegau yn dweud wrthyn ni bod nifer y bobl yn gweld Cristnogaeth yn wrthyn ac yn amerthnasol oherwydd y gwirthiau. Yna'n ddiddorol, tydi? Pe bai rhywun yn dymuno dod yn aelod yma, fyddech chi'n gofyn, wel, cyn i chi ymaelodi, chi'n credu yn y gwirthiau, a'i beidio. Byddai'r rhai eglwysi ddim yn eich derbydd chi, ond i bai bod chi yn credu yn y gwirthiau, yn rhai yno. Un person felly yn dibynnu ar ffydd ei ffrindiau, un wraig fach yn mentro heb ffrindiau, ond digonedd o ffydd a'i hangen ni yn ddirfawr. Dwi yn ceisio mynychu weinidogaeth iechau sydd, clod i chi, yn cael ei gynnal gan yr Eglwys Presbyteraidd ers dros 30 mlynedd erbyn hyn. Mae rhywun yn dysgu. Oherwydd mae'n meddwl rhywun yn gallu bod yn geedig iawn. Dan y lanwad gwyddoniaeth, deddfa gwyddoniaeth, disgwyliadau, patrymau gwyddoniaeth. Ond mae'n her i fi ag eraill i fod yn fwy agored i'n meddwl a gwrando ar brofiadau rhai sydd wedi cael gwerthad rhyfeddol. Gai gyferio at un ffrind, parchedig Dafydd Rhys Roberts, oedd yn weinidog yn Llanuwchlyn, a fe nath o sefydlu gweithgaredd rhing enwadol yno, annibynwyr ar Hengorff, a felly hefyd pan nath o'n weinidog i'r Llandudno. Ges i fraint o arwain gwasanaeth yn Eglwys Unedig Llandudno. Ew, maen nhw'n bryn, no? Eglwys Unedig Llandudno. Yna rai o'n i'n nabod nhw wahanol enwadau. A mi oedd Dafydd Rhys yn weinidog yno yn y cyfnod arloesol.
tan iddo gael problemau iechyd. Ond 3 mis yn ôl ges i neges bod 2 wedi cael ei rithro i ysbyty Glan Clwyd yn dioddau o ryw afiechyd anghyffredin iawn. Dwi ddim yn gallu cofio enw'r afiechyd os o'n i'n feddyg anobeithol nhw i gofio enwau tablediau. A fe a 2 mewn coma am 3 mis. 3 mis mewn coma yn ysbyty. Y wraig Carys yn mynd i weld o bob dydd. Dim yn siarad, dim yn symud, ddim hyd yn oed agor ei lygyd am 3 mis. Carys yn dweud, o'n i'n meddwl bod o wedi mynd. O'n i'n meddwl os o'n i byth yn clywed llais deu eto. Ond yw, 2 wythnos nôl, ges i alwedd ffôn. Sut wyt ti gweld? Yes, cydr. O'n i wedi cael rhybyd bod o'n dod mas o'r coma, de. Sut wyt ti gweld? Pwy sy'n yna? Deu, siwr? O ble wyt ti? O, ma'n symud fi i ysbyty Clatterbridge. Nid ysbyty cancer fel da ni'n gysylltu yn y gogledd. Ond mae yna uned adferiad arbennig o bobl sy'n cael strokes a pethau. A deu ar y ffôn? Chi'n dychmygu dagrau? 3 mis mewn coma? Sgan y meddygon ddim esboniad. Mae'n ogyn cry. Nid gwas. Mab ffarm. Cyhrog. Gradd mewn amaethyddiaeth gyda. A wedyn, dyna beth sy'n clymu ni. BSc, BD. Ganddo fo. A finne. Wel, allai ond disgrifio fo fel gwyrth ynddo. Gafodd o ddim meddyginiaeth. A mae'n debyg yn ôl Carys ei wraig sydd gyda llaw yn chwaer i wraig Elfed Roberts, Steddfod. Ne, Carys, 2 chwaer. A pan ddoth 2 at ei agor ei lygyd a dechrau siarad rhyw iaith o neb yn ei ddeall. A bydd o'n mynd rhwystredig bod nhw'n deall. A meddwl a rhaid ddechrau isio bwyd? A mi oedd o'n fitwr iach. Braf iawn gallu deud yn ara bach y mae 2 yn gwella bod nhw'n cael triniaeth, mae'n gallu symud ei ferichia, mae'n gallu siarad, gallu treulio bwyd, ond mae'n cael hyfforddiant rwan sut i ddysgu cerdded. Dwi'n gorfod galw hwnna'n wyrth yna. Sa ddim esboniad meddygol. Rhywbeth anisgwyl, rhywbeth i ryfeddu ato. A dwi am orffen gyda elfen bwysig o iachad, sef iachau perthynas. The healing of relationships. Broken relationships. Sy'n mynd rhaid chi feddwl llawer i feddwl am sefyllfoedd fel yna, a fewn teuluoedd. Perthynas rhwng pobl a'i gilydd wedi hollti, wedi dorri, wedi chwalu, wedi pellhau. A mi roedd Iesu yn ymwybodol o'r angen am iachad. A rhoi jyst 2 enghraifft i chi. Y wraig wrthfynod Jacob. Cofiwch mae Samariad oedd hi. A mae'n syndod i fi, Iesu gymaint o bwyslais tynnu sylw at pwysigrwydd Samariaid, ynddi? Dysryfad bod yr Iddewon am ei ladda. Chi ddim i fod i siarad a Samariaid. Chi ddim i fod i fita nhw. Chi ddim i fod i rannu llestri efo nhw wrth y ffynon. Oedd hi'n apartheid fel De Affrica. A mae Iesu'n sgwrsio gyda hon wrth y ffynon. Mae'n sychedig, mae'n flinedig, a'r disgyblion wedi mynd i chwilio am fwyd. A meddwl Iesu, rhoi mi beth i ofed, nid i, sgyn i ddim cwpan. Sut wyt ti at eitha niddew yn gofyn i fi Samariad am ddiod, da ni'n rhannu'r un rhestri.
A mae'r sgwrs am parhau a mae gen i crynodeb a mae Iesu yn canfod bod gan i broblemau priodasol. 5 o wyr a fi i ti. Beth oedd ei broblemau hi? Broblemau rhywel? Broblemau perthynas? Broblemau methu byw gyda rhywun? Ond beth bynnag fydde hi yn cael ei dyrmygu gan y gymdeithas Iddewig. Ai wedi gadael i gwir oedd hi, neu cael ysgariad? Ond oedd hi'n ddirmygus, dal dder. Nid yn unig bod hi'n symared. Dylsa neb siarad ei. A mae'r disgyblion yn gweud, pam wyt ti'n siarad efo hon? Mae Iesu trwy gyfrwng sgwrs gobeithio yn iachau ei hunaniaeth hi a gobeithio ei pherthynas hi a dynion i'r dyfodol. Ac yn ola, Saceis, y dyn yn yr goeden. Dyn oedd yn cael ei gasau, wrth gwrs, am ei fod o'n fradwr, yn gweithio i'r ymerodraeth Rhufeinig. A'r amheuaeth oedd, wrth gwrs, bod nifer ohonyn nhw, gan gynnwys Saceis, mae'n debyg, os mae o'n cyffesu wedyn, yn cymryd mwy na siar o drethu Rhufain i'w foced ei hun. A doedd gan fo ddim ffrindiau ar wahân i'w gyd casglu trethu, dim ffrindiau. Ond mae Iesu'n dweud, Saceis, dyd lawr, dwi eisiau cael cinio blasus yn dy gartra di heddiw. Dwi'n mynd i bod i Jim Gwanias, dwi'n dod i dy gartra di. A sylwch faint o weithiau mae Iesu yn gweinio'r dygeithu o gwmpas bwrdd bwyd. Efo publicanod a phechaduriaid. A mae yna gyfle gwych yn does o gylch bwrdd bwyd i gael sgwrs. Y mae angen iachad ar ram ni, bob un o'n ni. Dim gwaniaeth, chi, hen llyfr y mynach chi'n galw'n iechydwriaeth, a ni'n bedodd dwi'n galw fo'n iachawdwriaeth, sy'n gwaniaeth. Mae angen iachad arno ni. Bywyd neb ohono ni'n berffaith. Mae angen iachau sawl cornel o'r bersonoliaeth. Iachau y berthynas rhwng unigolion a'i gilydd, gael dweud rhwng gwleidyddion a'i gilydd, o wahanol bleidiau, mwyn y wlad, a gwertha a iachau agwedd cymdeithas a trai unigolion yn ein cymdeithas. Ac yn olaf wrth gwrs, mae angen gwir iachad ac adferiad ar ein perthynas ni a trigarog a'r tragweddol. Jyst rhannu un profiad bach ges i yn y weinidogaeth ym Mryn yma. Yna 2 wraig, un yn aelod a'r llall yn Babyddes. Myfanwy Rhys oedd y fam yn Nyfryth, a Maureen Rhys oedd y ferch yn Nyfryth. A myfanwy Rhys, mam y Parchedig Gwilym Rhys, oedd un o blant y diwygiad. Rwy'n ei frwd. Oedd hi'n anfon llythyrau, derbyn llythyrau o bob rhan o'r byd. Gweinidogaeth gan i o'i chartre. Ond o'na ddim trafod Cristnogaeth gyda'i merch yn Nyfryth. Babyddes, un o ferched y pab. Ond o'n trafod siopa, beth oedd o'n dim Cristnogaeth, ne? Ac yna, os yw rhain o'ch chi'n cofio yr adfywiad a deffroad ysbrydol, gydiodd yn Hymru trwy ymweliadau a Eglwys Efrog, Sir Michael Belfry, David Watson Efrog. Fe nath Maureen ymddiddori yn yr adnewyddiad ysbrydol yma. Diolch. O fewn blwyddyn, oedd y ddwy yn trafod y Beibl gyda'i gilydd a gwylio gyda'i gilydd.
healing of relationships, iachau perthynas oedd wedi dorri oherwydd rhaniadau crefyddol. Dyw felly a drig ar hawr ddim ni yn y dyfodol i ymoroli ac i wynebu y dyfodol ansicr gyda gobaith a ffydd yn ei ffyddlondeb ef. Amen. Wel, chi'n canfod mod i'n hoff iawn o Parchedi Crys Nicholas ac yn nabod o'n dda pan oedd o'n mynidog yn Porthcawl 791. Tydi amnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi aroddais ddim i flas ar fyw. Gymaint o bobl wedi colli blas ar fyw, dyn nhw. Ne. Llawer yn troi at alcohol a chyffuria ar ôl cyfnod Covid. Dim ond bodoli, ddim yn byw. Tydi aroddais ddim i flas ar fyw. Fe gydiaeth dynol drwy dysbryd glân, ni allaf tra fydd byw ond canu'r gan, rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n byw a cau, mae'r Hallelujah yn fy wneud i. A gyda llaw, gwraig Rhys Nicholas mynodd bod o roi'r Hallelujah fewn. A dyma un o'i hoff emyna hi. Mae'r Hallelujah yn fy wneud i a rhoddaf Iesu fy mawrhad i ti. 791, diolch. Dduw cariadus, arwain ni ar derfyn oedfa o anwiredd a chelwydd at dy wirionedd di.
Arwain ni o anobaith I obaith. Oddi wrth ofn I ffydd gryfach yn y tŷ. Arwain ni o gasineb I gariad, o ryfel I heddwch, a boed I dangnefed I lenwi ein canolnau ni, ac effeithio a dylanwadu ar ein byd cythryblus yn ei drybynnu a'i dristwch. Amen.